Right, karibu na ndebono mwanchu muligirili no mutegerili ando sesure bono mambia kira tuagenda mutumo kwa mwaketu ara sibira machi yenge kombe mambia bono kulenda nkorogere bado ndigagenda tukolera nga macha ya sibire taramuisana. Good morning, karibu. Karibu asisemo ya magazeti. Karati akakomba kubwa tabu. Nona eno isako sibira ngonere unsali. Ngimotari kongere macha no motori. Usemonge ne chabi. Kaki monge ne chabi. Bona aye mama matirita aye nkware okombri. Kwa macha akakomba kasini. Ekero inga ikali. Kaki kali natu kutaka isepkoni gari nona katika straight. Kuchia ekwaegwa. Tairi. Taringa okay ekero yo ndakunywa machi nkyukwigwera ko atebire ngana twanyura machi ngonkorogere kora complain bono ko teneta na siba nkorogo turiko ko tumeka mabere ngiyo ko tindi gutumeka mabere ko tumiora mabere nchibune tigatokore chigazeti asoma Azoro wanchimuli karibu asa magazeti bono mambia akatuko manyalia tekire bono mambia aiga yeli tukiriga alitalikichiga emerongo ebere na kianda chiomo tenyo desaba mwaka no bwate mechando ni chabi bono niki mware amache ne chabi ne kwende price gitiye noje price giti erosiri ekabai go kubwato mubwatero Egazeti ya Taifa leo no tujibwatega umwanchumo tegereli gatia turakoletere boigo egazeti ya The Daily Nation boigo nibwate bagano on tuko tere na boigo asoboime boigo kujaligeli asobo kangaru kigima boime negazeti ya The Standard no tunyirene rogaiga kunendo onsikende kome to kwaligania nga tegera magazeti bono mambia bonalikirwe nabaliki baito emambi ya bono Matilda Mwancho muligere karibu sana sikinge sekeiga si gazeti bunabono ya The Standard yeri tukoria rero emulikirete ubukwanira obururu obwa abakenya bange bagendete wetera bate Kenyans are pain obururu obwa abakenya egazeti ebwate ebicha Rais William Ruto asobosio obwe gazeti yose page entangane kigima nabo igo asensemo nebwate chinyomba chiri cha affordable housing na ekira otokorigere ya The Daily Nation about 2027 choices no clear favorite yet ekero bakurigirira sobochoryo bonene bw'umwaka 2027 bado turarekana kai abakenya bange bono baengere gochigusebirengere by'abakenya tibira orokia ase bacha kire korengere barachi kubiki kura yabo kuba murasekero gokeri kyoburai bwense korende ase gazeti ya The Standard whatever voter priorities as President William Ruto's administration pushes affordable housing as a top priority. A new poll suggests Kenyans are more worried about basics that touch them daily. Nga no nyumra ibwense kagendete gosuguma abanke banyara kwenyora chinyomba cherigori rigori iriinse asensi ya Kenya nigo yaroreka muna egatie mechando eliere oseliera somostali obusio kigima ase abakenya bange nigere okogenda kesara kwerigori ryobogima 46% y'abakenya nigo bakorera high cost of living naboigo nabange ekero bakurenga chibese kinyinge kero cha chira se mangana corruption osego kwana mangana anti corruption naboigo aso morobelionde nigo bakorera 27% nigo bakorera nga omuchando nigora asesha abange abasae nande ase 25% bakorera buna youth unemployment nerere omuchando omo nene naboigo asense moyende kukwanere 3% iyo ya affordable housing usichibesa bono chirichi kogenda se omorobero bw'ichinyomba chirigori riense naboigo 23% abandeni go bakorera buna leadership integrity abarai yani batabwati ugusabara yo tatwara ukwegena sebale ikegera ni go bono bobwate amangana kusanga abangi baboni go bare abakurumi naboigo tibabwati qualities chokoba abarai abaya naboigo 26% ni go bakorera ensemo yechisemi naboigo 16% nabarabo bari ramangana yokubro ko oborendi boisaine aiga asensi ya Kenya mugano ireri bagase page ya kane naboigo tano gazeti yerituko lya lero ekirewa tebona soaring cost of living tops Kenyans pain as the new year knocks bone gukwananga 2025 year in review omwaka oyega 2025 wekera ukorigererwa abakenya bange ninki bakorera na rayo bakwane buna
mubarore igoro mono kwa Bakenya abange ni bakorera amang'ana yerigori ry'obugima gose rigori ry'obugima ririachire gesara nabo ebwate gati yabange nabo bakwanira amang'ana anti corruption gose bari bakorera amang'ana y'omuroberi osha gose health services chitari gukora chitekiranetie nabo abande bariranga ensemo y'ichisemi ne bwato muchando abande bariranga basaye mbabwati emeremo abande batana abarai mbabwati ebintu biri biganira se oburai obuya nabo abande kobura koborendi alafu ntubwate 11% ya bakorera amang'ana devolution yani oko amang'ana yo gatuzi okoreto gwechi serikali chichi county nabo ebintu binde ebinge nabo korende ase amang'ana leadership nigo ekanisa yaboriwe gotenda abosio kigima nabo gukwanira amang'ana ali agendete guchanda Abakenya ekera bono mwako moya urachi gosekera Abakenya bange bagotambuko mwako moya. Church urges leaders to address issues hurting citizens as country gears to usher in 2026 yani chikanisa tema gukwanira amabe ali agendete gukorekana elinde ekera mwako moya goswa etoke nandake abarai banyale gotebwa ayara maene alipo bwenta gukora na ibota bweneti gukora page yakane egwate ya gatano egazeti ya The Standard egwate Abakenya barocho bugima gwakorire abange ebakorera nga obugima rigori ry'obugima erichiete gisara yani erire igoro mono hai kora gitizio ekyagero bugima bwana bwachire kebara gisara nate banga rigori ry'obugima ryachire gisara ryachire obugima rigori erire igoro mono sare yani mwanzo muligere niko bwate gazeti ya ya taifa leo kwa razangu ra duniani dondosa hapa na pale mapema kwa razangu anyway egotani hapa kwa hapa egento na gumiri ngoroga ko boli nga eboro bwachire gisara bona alengere tibintu byaye ndubate kebara na gisara bana bugimanya bwachire kebara ntoko tizwa so bunge mapema. Karibu mwanchu muligeli gazeti ya The Daily Nation na boigo gazeti ya Taifa Leo. Daily Nation ego kwanira 2027 choices no clear vivid right yet. Vikalego kwanira igoro yobo choli bulibu mwaka gosobo choli bu mwaka buchirwe ngonse mirongo 25 ndebere asogoto bekananga guikira bono ika ichibu igia gosemura imuya ndira lekananga ningo ugochiko gamba gosoko ira achikure echo kulikorenga n'obutuki bwakarure ase emoneke mbekere ky'obulingoli kya Envo Tracker nigobuga kare kworokia buna achikura cyari gwakwa ali tukuri lero muchumulige likorenga n'obutuki obu ekorokinga cyari gwakwa lero nigo umurai bwenso muske William Ruto ale konyora chi ego sikura usemerongo etane bire na isano isato igoro yemia chigaki oyo kabiro mu waziri bwobolendi bwaime nere Daktari Freda okingu Matiang'i aliko swa 13 igoro yemia ambo igoma egayaye oyole omurai bw'ichama ya Wiper Kalonzo Musyoka yule goswa 12 igoro yemia wiris okay akatunya kuligerelia abo igo umurai ugosomo jumbe oimbakasi nero kurukunga nere Babu Owino nigo aligoswa isano ibere igoro yemia chingaki Rigathi Gachagua yule umurai w'ichamelia DCP aligoswa isano igoro yemia abandika mona Martha Karua ibere igoro yemia David Maraga Chief Justice former Chief Justice ibere igoro yemia na mugabana ulimensemalia Trans Nzoia George Natembea emo igoro yemia kulingana n'obutuko bwabo kolneke mbeke ky'obolingoli usikobotiko mwanchomo tegerali no mwanchomo ligerali kya Envo Tracker nikobono egekomuwa gegosege ko lingoli abayiga ngachikura cyari gwo kulero iga ngakiali go chakoba ayunsi nyanyole asigazeti echibe chintangani na cyakabere asigazeti ya Taifa Leo bono mambia kulende tule asigazeti ya The Daily Nation alisi ko kerego kwanera mangana aho chibe cyatana kabire bwatomogano 50 chilv cyaborokewa nigo bacholire gosebaye bakurwanda iskura 20 sensomeli yebirango biri yasina schools kulingana n'umugano wiga oyiroboli tobo igo asigazeti ya Taifa Leo chibe cyatatu ego tobakaranga abarokiwa 50 nigo bono bacholire shukuru 20 echichire chingiya baganeti ndeyema igayugo korwa gusoko yaragwige kakelia kiarugwe kwa borokiwa gochora chiskuru chiabo chiri baganeti chuka ni kwa base senior secondary ayosira magana likiro mwancho muligiri ansigazeti
ya Taifa Leo chibe chigatano nabaigo Elia The Daily Nation chibe chigatano kabiro monchumo libono mambia komyo kabwango epecha kabire gazeti ya The Daily Nation igukwanira Chirongo how many enemies drove a wedge between me and Moi mugano olikire gaiga gusibwa kwa ndi gukwaye nyegusira uyo kabiro mojumbe gali nere Cyrus Chirongo nigo ekoro kinga ngakiaba bisaba yebe siasa bale tubwa matubwa yebo kabobo be agatiere na Moi cyagiciro burayi bwaye umurai ukabire bwinse Daniel Toroitich Moi nyarobugano yo asigazeti chibe chigatatu The Daily Nation kukwandira mangana mange ngakigoro ya siasa cha Chirongo agusesa ira Chirongo uyo sirio bwamabwaye umujumbo yo rugari umokoro na mangana mange ngakiubo matabwaye na Moi bwarenge unyore nga Chirongo uyo kole olenge mwana siasa seke goliegeke chigagiciri olenge amone chama Elia Youth for KANU ase myakeli y'uburayi bwaye Daniel Moi nigo ya unchigete nande gachakaba ubwa matobobe nere Moi kubatakana nababisa bigisiasa nomwana ulikiri chibe chigatatu bono mbigazeti ya The Daily Nation kero kwemanyi ayo mwenyene nomanya yonsi amangana alikira sigazeti Matilda Ase page ya kabiri gazeti ya The Standard ego kwanira magana yechisemi mulikirete wizara yechisemi kira oibono bwatakato report iga buna ase umurobili CBE transition gosukuru grade kiligia kyanda gucha ege ikomi digobono murai wense anyale gotabuna nechie koba asinchira guso aborokyo bakuru grade kyanda guso ase senior schools bono umurobili yo no chikoba asinchira ere ya benekima nabogo enchira etabwati mochando onde obwensi korende nganigo abwatukire gose serikali ndigo yabwatukire chipesa chine 44 billion gochase aborkyo abaiga bagoswa gosasa umurobele OCBE ase etamu ntangane iyo mwaka 2026 korende na asense mwene gukwandere una parents stranded after principals lose high school admission powers bono aba teneneliwe chiskuru cha junior schools balibara bali mu abanene nigo bono pa boliro chinguru choko egerera abiboli nabwiga borokirwa elinde banyara konyora chiskuru chiri babwate kyagira nigo morobele wega onyara takoba centralized yani nigo nyara takotumwa gosenigo tenenereto na the Ministry of Education bono igonga yakira mamocha akorekanete ase eskuru eli umworoki umwano abekire gosatomire tari umuchando bw'umwarimu munene bw'eskuru eli konyora umwano agosoma kolende oyo bono no muchando waletire ne wizara yeshizemi kagera nabu batu nabo kosenanga na serikali yachorete aborokiwa abaiga chiskuru abangini go babiri bakwemurungane buna nigabarokiwa abana babo bachorire gosabatomire chiskuru kirare ne chinsobo chide school kirare kwanyora abande batomire chiskuru batachoreti kolende oyo tari umuchando bwenete kubekirwa ase principal eri ya junior secondary kolende oyo no muchando bono andake oretire gose obwatraniti izara eri yechisemi gose serikali ekero tukwanira obuteneneri bwe wizara eyo mwancho muligireri oyo no mugano ireri baga ase gazeti yige page ya kabere goto when principals were allowed to admit a certain percentage they could support the local community. Schools exist within communities ekira batabuna andake ekira abalimu abaiga abanene vetenere bechi skuru cha junior school baye to chinguru choko beka abana ase chiskuru abalimu abaiga ne gobo bwate chinguru choko beka abana ase chiskuru chiri bamanyete chira angene chiskuru chiri cha junior lakini rende oyobono no murobili nyare ko bagukora wana bwigotenenerwa ne serikali nene wetira ase wizara yechisemi na asense mwene ngoteberenga 2025 year in review omwako yigekero kurigirirwa ali akorekanira narali painful memories of personalities lost this year their persecution and imprisonment yani egati ya abrai bari banyare gusira magimabo ase chinchira cyo obororo gose batigira mariansa magega ase ugosira kwabo egati yabo ne bwate bichaya former prime minister Raila Odinga Naboigo negati ya braya bange mnabona Professor Adar Obel naboigo ntubwate oyoiga mujumbe mukuru Phoebe Asiyo abanegati ya braya bali banyarete gutira makongo gosibanyarete kuba imprisoned babete bagosibwa ase chichera kurende nandekero basira bono nigo batigete libaga batigete megwa emenene ase ensemo ya siasa umulikyo yoiga kale bwatemi nigo akwera buna naki obugima ase chichera lituko ase linde boko nakyo monto konyora
achandegete umuntu abwate umuntu konyorare agotema kurigyo gosemeria abantu bagotigara samasabo ande yatoka nga bali bako balenda gari gose bali bakubeka omurembe alias chichera nande nabo bakubuna lichiko kwanyoranga abande umuntu nabo kubuka koletera urumosibwa lakini tomanyereti gose litkondiere kole moyo gose kule utaraegwe gisusuro nonye ne kiabo saigo ino mugano ole obwate ore so sensitive ore asipeji ya gatano na limo ukwanira obugima bw'abantu baitire asichichera nabo igonga ekiro waso kiri kurecheranga andake naki omuntu okonyora obugima bwao bwachinjiri peji ya gatano na limo nabo ige ya gatano na kabiri Mwachimuli kuligiria manganande alikira gazeti ya The Daily Nation ogera kuika peji ya gatano na gatatu weatherman issues flood alert as heavy rain at 13 counties yakolengana balia balingoli ba mangana yelire niko bono baga kalikure kurate asobono oba bugirie ekengere anda kenganigo ego era chikoba neto igo chi county au echiange wetanchi county komeresato echiakirune mbura achioke chiga chugukura omwaka county icho ngamo nensemo chiri ensemeli ya Nairobi ensemeli ya Rift Valley Coast Nyanza nijo za chimbe akatukuli county ngamo ne county ya Migori county ya Mabei Kisii Narok Kajiado Makueni Machakos Nairobi Kericho Bomet Southern Kitui Taita Taveta Manakwale jinegati county ya Kirune Mbura asebo igo kolengana balinguli be eli mangana yelire bakora kingani go county chira chikwene kendra gwakwane Mbura asi ekagirenga etoigo ni kagira koba chinsomo chinyinge asi county cho chibe chigata kabere chukwanira amagana igoro yechisemi ayutnago tebigoro yabor kwemerongo chirwe merongo 5 bono ba choli skuru merongo ebere cha national schools koleko kuli chibe chigata na limo bono mambia nkoro kijirenga report this what ails Ruto's healthcare plan inke kogera omurobulio ye bwoko skinia na gusira sector yobo chenu murayibwense wakirwe nabokoraga omugano asobo igo abo abanyagitali gusaba Teresa abagwenya abonsi bagendete asibakurubekana nobono omugano ulikirigoro yokurubekana ko bagwenya ubakubolinga ichubese kiri cha interns zire wapi mabilioni za interns amangana alikire asigazeti ichube chigatana limo bono mambia erokugenda bwango nabokora omugano onde ulikire murayibwense nigo ata ikirenete ase ibada kusokosa sima ase kanisa ya Covenant Church International yue kura wanero mopisa Simon Senpai asebo igo anya rekoba ga kwanda mangana mangi ase somali ya rata kurukunga Rutiani ime ya Narok County nyoro mugano likire chibe chiya gatano gazeti ya The Daily Nation kulinde agotebakaranga Ruto wikiraboni gani gomora ibwense nerole obwatu kumanywa na umarufu yabantabange yale kwa banga obo chikurangwa ko chire kulinde ngane nene nilinga ne bachale wakwa tali konyora emeronge 5 iguremia chire chikura chikane iri koralia omora ibwense mungana UNC ne chibe chiya gatano bono mambia gazeti ne ya The Daily Nation ekero akuligiria abere asinsomeli ya Taifa Leo chipe chia kalenga chipe chia kabere na gatatu nigo chikworo kigaiga gazeti ibe chigatatu Ruto kukubalia ODM matakwa kabla ya mwaka 2027 kuligigali murayibwense mosike Daktari William Ruto nigo aitabiranire nuko amaganio alia echama ya ODM yabeka eligera kubwata na gusoko linywa moye chama ya ODM na UDA ase serikali jumuishi nyora magana yonsi ase gazeti emambia bono chibe chine chia gatatu Taifa Leo kulinde kirigo chibe chia gatano gazeti ya Taifa Leo aliyepotea kwa miaka 17 atangazwa kuaga dunia kiambere kenene niko kiamuraletie mwanchumu ligerele eniko kiamuraletie kiabetu kumuralia Joseph Masharia Karanja unaniga asiritu mwabuaye yemaiga yoko borana gusirase miaka 15 ebere atanya korekana gusukuye kana sale kulinde unyolenga lichiko nigo ligoteba sokoro na matilira lichikongukwa ekemyo kilichiko yekateba yense ngwa nchirere ekambere kuralia omuntu buna usiyoboge mabwaye ekerabulira segigetambe nabigo bushahidi bororo bokoro kingandake niga kwete kiarosia nabayo kiaru no elitkuliri kiara litkuliri aliokwa kene kigambere kene gyakoleta somo ngwano yiga usireti obolete ku ngasobo ase myaka 15 ebere bono atanya korekana ndo Joseph Masharia Karanja boneka mbero niyo kiamuralitu na niga asiritu mabwaye usiniga kule vamos agiri anywhere everywhere
Robert Wari. Matilda. Ase page ya gatano. Koroka. Ase page ya gatano na gatatu ase gazeti ya The Standard akotoka from killings to abductions, state came down hard on critical voices as mwaka 2025 na nde gazeti igemurikirete bintu bibiri bya bigokorekana kubwa muno abamirerio be serikali nikubona serikali yaligetie chinchira cyo kubakiri ase gusenchira chinde cyonsi chiri cyo kwene kibuna bali bagotema kwamireria serikali gusiba makoraga egati y'obugundo bokororekana kurwasi uburai nigo bono abange babo banyarete gukirwa gwetera century ki gukwanira key figures igati yecinamba guseme umubaro ori okorigererwa mono ndobate 97 extrajudicial killings reported this year asebali basirete amoko abo gwetera asebuna bono asamoko y'abanyanyimbo guse gwetera ase serikali chinchira chobotutukano nigo baringe 95 na babere nabogigo 18 deaths that occurred in police custody bali hono banyarete kubekwa byara umuntu akwirwa a police station umuntu akwirwa echera hurutume lakini onyara gusiri ubugima bwaye karali ase chinchira chobotutukano nigo bale 15 na batatu nabogigo 16 ntobwate 16 demonstrators shot dead during anti-government protests on June 25th according to KNCHR. Ritukeriga ya June chitariki 25 abasaye beke barikeriga genze kero bagosoka kurubikana nigo abantu 16 bono korengana nekembikiga Kenya National Human Rights kego kwanira buna abantu 16 na ubagetwa masasi na gusiria magimabo aseri tukerio riokana boigo ekwana 30 na noyomo nigo bare deaths and 107 injuries reported during Sabasaba anniversary protests on July 7th. Litukori ria Sabasaba nigo abantu 30 noyomo basiritie amagimabo naboigo abande wetani meyemo bakanyara gutikirwa chinko ma chintindi naboigo ekwanira 50 na babere nabo banyarete koba bagochererwa guse 52 people kidnapped between September 2024 and August 2025 mutinyo kyando mwako eta naboigo mutinyo gatano na gatatu mwako yiga abantu bono wetani 50 nigo obabete bagochererwa naboigo nekinamba umubaronde norabo ukurigereria egati ya mangana mange ayo anyarera ko bakawo korekana anamona samangana yoborende gota police officers are also accused of enforced disappearances and violations of human rights bononga siginti gitangani gaiga kekoro kibuna abanyanyimbo nabo baraso mustari obusyo asoko tabwatia richiko nabo igo asoko unereria abakenya nabo igo ukotarenda amachiko ali akorenda abakenya na sense moyende mangana yogocherera abakenya nga abanyanyimbo babwatiranire ase inganeyo. Police brutality was evident during quelling of anti-government demonstrations bono nigo kwanira nga chinga kichiri okurobekana ko kwarenge ugo kwamireria serikali usigati ya machiko ya serikali nali abanyanyimbo barorekanete bakutumeka chinguru gwetania kirengo kusiba kugenda mamincha yeli chiko elyo bobonete ko kwene kibuna abakenya barendire na boigo ngomurikirere ekiombe getenere tobo chori ne chimbebe kia Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC iga asensi ya Kenya ekiombe kiga nigo kya muchigwe aseki andake nigo getaraba kiwikirania amaganio ali abekire ase ekatiba ekiombe kiga kya IEBC asengente getangani mbaranyara koba bagotegerera ebirero bya bakenya kubwa mono egati y'abarosi amachiko bali batabire buna chikora chiria cha okerogo kyoburayi bwense nigo chibwenete kokora kobarwa osekero bali kurokora ase a constituency nigo chibonete kubikwa amo kurati constituency chonsi etoto yarosi gutari kogena nande kubarwa buya ase omuchi o Nairobi asense moyende tikira aligerere buna aba jumbe babiri bagutumeka chinguru kiri babwate gosebirogo byabo bobe ekiagira bono kyumbe kiyange bwate chinguru cyogo kanya abajumbe bali babwate gusigati abarai bali bagwakerwa chikura lakini yatokanga nigo bagukwana mangana makongo gochase abakenya nabo yunga n'abajumbe bali batari gukora egasi one kyombe kiga kiranyara ke ko baligereria mono nabo igoke ko bamurekera ikiagira andake nga abajumbe bakunyara ko ba impeached ase amatukaye gosinga abajumbe baraba bakurusi wabisi bono nigo amomucha kubekwa ase kyombe kiga kya IEBC kiagira nkebwate chinguru chokwanekia uburayi obuya bwa barayi bali bakire
chikurasinsi ya Kenya. Nekiro kuligeria maganande alikira segazeti gabona mambia mwanchomo ligereli nekiro kugenda bwango asabagazeti ngwiri chimbe chichia igatana gatatu Ukraine haina haraka na maani adai Putin muraibu nseli ya Urusi Vladimir Putin nigo atebringa nseli ya gusere nigo andake haruchinga nseli ya Ukraine tigane tilina umubwango korosyo mulembe yenkolengana n'ichinkwana chaye n'umuraibu nseli ya Ukraine yokurunga Volodymyr Zelensky chitara igwana na buya kegema asegi chigendera tokolekana asinse chibere yusira magana ali kichibe chigatana gatatu kurasi chabaiko kune kulile magana ndo mwancho na magana alikira mange gate ayua ayande ule manyaye biko mwancho muligere kulendenga ntikukoira bwango sana segazeti ya Taifa Leo mpaka epechi ya Omoelio epechi ya 19 na boge epechi 20 yukwanira ase EBT timu elia ya gose eklabu kelikia Super Eagles kurasisiri ya Nigeria nigo kigo shigagia serekairo mogoko anemono maiga yububui ase gose ase chifainari chiege kombe keligia AFCON ase ekigia korekana achitaliki 16 umwaka oyigo 2025 kolengana ande club ya Super Eagles kyabe tababui agweta se chipenat ase chigoli inye aseyemo kubwatikara asukurwa sale gose makali yegoli ya masemo ne club etimu ya Misiri ase enzegetikili gia Cairo nigo bono club ya Super Eagles bali no mogoko gose timu ya Nigeria asubu byo bonene ase club ikiga nyoro mugano uli kile chibe 16 boyigo igoro yomo kocha bwe club gosibiensi ya Kenya timu ya Harambee Stars uko na Makati nabokoranga nki akolire naboyigonga kiabwirete Kenya ebiryonsi negati Kenya 2024 kubua chifa goika goswazi finalias ejiricha chani yose na magana dikili chibe 13 igazeti ni ya Taifa Leo bono mambia ase egazeti iga amana yanda mange United ase gazeti ya Taifa ya The Daily Nation nabokwe manya yumo nchumuliri onyamanya aibika soboli kama gazeti emambia bono Matilda Mwancho murigirire kirango korane kingese kirige kwanira magana yobochino magana health nigo murigirete gazeti ya The Standard nebwate umugano wo yoboroire igoro yoboroire wa brucellosis oboroire bori abange bagotana no bwa mabere brucellosis no boroire bokoretwa gose bokwambukira kurwa ase eminyama gose tugo buna bono chi tubwate chiombe nabo igo chimboli chingondi chingurwe nabo igo chisese na omonto nigakonyora gose kubwatikana kiombe kilikia World Health Organization nigo monta konyoro boroiro buiga ekera kwanyoriro bwate obwamate ne tugo eyeiga ya gosenga etugo eyeiga krea egotoka ne bwate bacteria ya Brucella bacteria nigo ekero koyebwata gose okonywa okoliendagira buna bona mabera kurwase chimbole chiga na bwigo chombe chiga kwali nyame kurwase etugo eyeiga etarosirbiya kwanyoronga kwanyore bacteria eyeiga somobire ekere gotona unlike ekero koligereria oburire bwa malaria nigo bukurwa reka bwangu kosamba liogo nigo agokoremere mu bwangu kubwa oburire obuiga bwa brucellosis korende ekira gukwana muna abantu abanke bali babubwate nigo batari ko kibamanya buno oburire obuiga boko ba managed kusenaki boko ba boko rwaligwa igo mancho murigire nyako ganeti komanya mange igoro oburire obuiga bwa brucellosis page iye 19 asegazeti ya The Standard ikingesekia Health and Science ritukorerero ritukorea Jumatatu Henyerabukia neno mwana wa Kalenge Henyerabukia neno mwana wa Kalenge Mwana wa Kalenge Omwana wa Kalenge nyaigoti nyabarati omwana wa Kalenge baba omwana wa Kalenge baba no mwana wa Kalenge mapema chirite yense nensenzi tate koire mike tronte spot asiri tukeria lero ya Jumatatu page tatu gaiga igoto bwato musubati ga papa ligu tegetinya okay akuru kwanga nere Delphine mai akuru kwanga nere matrita kemun sare akuru ebiro biare nawe ka okay igakuru kwa Delphine maingi Delphine maingi nigabwate miaka osiri na mbiri yoka naende no na nchite biashara tali monto gocha kurara igo kurara ovyo neki akuru akuru ku Delphine maingi the line the line
The line Bono maingi. nende chama ino kakaera. Nkojoro watanga gusingutuka bara. Maingi lero mugusi. Maingi. Abarindiria ligochira niliao. Okay, bono gaiga igegotebekana nga mwana mitindu nanchite sana gochiesa chese style fulani. Okay, halafu tumaye gochagi gaiga igegotebekana nga nanchite sana gotegerera muziki. Mama, tata, uri radio. Igo bono mwana mitindo no gochiesa. Mwana mitindo, bona mitindo, lende mitindo gote mitindo. Tinchera cheki sasa. No muntu bwanchite kerero. Esikati Birabe no wesoka. Umwana ore digital. Okay, Osore digitalized. Digitalized. Bona nande kugirure nande memono. Okay. Bona gaiga nige gotebekana nchite kurigire chimufu. Aye gento gokora gurere TV. Bikaga arige television network ebeke chimufu mwana ta agosuka ku nyumba. Okay, turuga abunko myoke baka sembo nete koba. Okay. Leo ni siku ya Jumatatu, Disemba. Yani Christmas. Leo 29 mwaka ni 2025. Taifa lero peji kianda. Dondo hapa na pale paona ndenka. Ndenka iga kiogoro ga guziga kiogoro ga. Mama ke mutoma inchi na gotebi. Aye kulega seti ya taifa lero oligeri gabo bune gotebekana giga. Okay. Bono gaiga pasta na kale ga kiogoro. Bono mnale gaiga. Pastor arari. Irende. Ega seti irende. Ote iganga. Kiogoro kisika. Yes, skatiki. Bono bunale gaiga kiogoro pasta nabako no gosabira abantu. Akubate mambi botambe mwaboka tuasaba. Marago botambe mwaboka tuasaba. Okay, bantu mbali gosaba abantu bajakire ko ba mauchi. Bachakire ko ba mauchi. Bono kurugiga bwenyarukanere yamenyete isiko. Nyaruke yagaja. Akabuli lakini ngakibono seitanga kimwabere kabiri. Kimwabere kabiri. Bono zekerete tigankoreki. Tigambate birio gasiri irio compasto yo igana rwente kubasabira muchikoba. Mapema abunigo narengasa korugo kiogoro kise kaonde. Umurikyo ni gakorugo ikirefu nyabeli. Nyabeli abumbu yaro. Kero monte atamene nyasa. Jerindite yenze nensense. Okay. Kurusi ngakiwaza kababa. Kurusi gigabunko ire paka sakoro kumadani. Matani egotoka sakoro kwa Machakos. Matani Machakos. Katani. Ndi kwaraye. Katani Machakos. Thank you very so much my dear. Sorry my tota aso kongora. Okay. Aigani yote kana jamaa ambiwa amani. Mimi mkewa amani toto. Okay. Okay. Mungu anakarega na bwato musubati sikole na bwato musubati kwa raza kera duniani. Okay, na chitaka nyuma. Bona nyuma gaiga na nini ganchi tu lia bwate. Okay. Bona gaiga musubati mukae bona gacha kamotebiga. Ancha goseninche goseno lia onye talibon. Ntebi ngekena sikiri. Ntebi muchanda su chakiriti. Okay. Oyogo lesiko ganero kobera nere goseninche kobera nanchi. Nyekere ninche sawa, no problem. Nyekere no yo sawa, no problem. Rakire ninche nararo lira ba. Nararo lekwane. Oine mulikione Benson mateka nero gonte bigabu. Mungu anakara bono nyore tu muchando pi. Okay, ane kere turega iga irtoret. Nzaro uruga sobe ebe resident yaitu. Okay. Mungu anoyo iga nyore tu muchando leiga. Akagenda hoteli. Ne demo. Akaikaranzi. Wanakura tu kwa razao ra duniani wagana tukuragira ne demo akumuragi no mwana baby karabe kamun okay there is no problem okay kurugi gabo mukaya gaja akaba umira ngabutu aye ba kuri ebinte byansu akaba umira kama kuroko buli muhako yo yani ntu ngagari etokuli nsuguma etabwati maguta egotokuli chindagira chine chinke arafu ekenki bono begeteka gamukoli nuyo oyo ningo kwanza usi easy tuambie totebi okay bono gana mungwana bono ga oliga tu nina bogosa kapake ndirure abono mungwala la kumbetinga kai pepi na ndwacha wikapaka gaiga
Okay, abu oino molikione koru achiza majeri tore timuchini koru kwangana Titus Ominde nero manyiri gabo. Okay, nkoira sengo chikokolera kwa razangu ra duniani aiga nigo kogenda mpaka sakuru London endege. Ongo kubeke ndege pa mama. Ngoi kipaka rana ni Uingereza. Rana ni Uingereza kaiga. Gego ntebigwa wahalifu. Upata. Okay, 7.5 mili. Okay. Kupenyeza vitu haramu. Kwa okay. Aya tebe kanaiga. Bangwana makaliga baro bakuru chinsema chiangumbu iga. Bamenyo kasi chichere no bakwira chindagira chiteganiri toteba marua inyasole isigara yani chindagira chiteganiri chindagira chintindi yani gomine tingaki bakwira yaba mariago yo gutindi tionya kwebacha mariago yo gutindi ono amaruna ose tionya kwebacha amaruna rio yes amaru ale gatie bintu biriga okay ninyasole. Yes, amario ayonse na mario yo gutindi. Bagwetia amario yo gutindi banyora chibesa kuruororo. Igo bono gaiga aiga ngotebigwa nga ngotebigwa nga barosiri chibesa kuruororo ase nchokoleta amario ga yo gutindi mbaka okonyora abantu bali babwatire guchime kwanyora abantu bakwerere ororo abunrandane Uingereza na Tisan magenge abuno nkole gazeti ya taifa la kwa razangu ra dunia ni mwaka chelisi koroko ase roika wakeyeriogi abuno ukomanyira ngonkorogo gwikigwore nsinyo abuso gwika wakeyeriogi abu kwabwatiro mabwatiro yes nam esengenjo birio manyeto gukwana nerio girego Auna saba gazeti yo mwanchu muri libono mambia. ngoko sana ngabwa sokoro bakosa bama pero sokoro ndietakiere wo tumekembeo ngoko baba sokoro mete Amuja kokoro mwaka mukorwana. Tibege kikwane. ngoko sana ngawiri ngora nande nataka DJ to gukura be kogoteru mama ke sokoro kembaine yekorura lakini netari mbangana. Kero mwanchu muri twanyira magazeti bono mambia ali kira saba gazeti yo sijinga seti lero togende ya masomo tumokomoke kole ntokuhirana tobetu usanga bange ekatugire usangaga igase tuadi yagetembe tusukato cyare. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical College gotoka Nyaribari Masaba esomwesi